niam nas dab ntxaug dawb thiab tub xyoob nkawd txawm sib sib hlub tas zog. Txhua txhua hnub ces tus niam nas dab ntxaug dawb mas saib zoo nkaus li tub xyoob suav hnub suav zoo nraug rau nws lawm xwb. Ho nyob li ntawm tub xyoob los nws saib ntsoov mus rau tus niam nas dab ntxaug dawb no los kuj yog ib tug zoo zoo nkauj, ua cas tub xyoob yuav suav hnub suav hmo nyiam nws lawm thiab. Txhua txhua hnub ces tub xyoob thiab tus niam nas dab ntxaug dawb nkawd yeej yuav tsum tau sib hniav ib hnub li ob peb pas. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li coj tub xyoob nkawd tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus rau puag pem roob no, mus de nceb, de kaus xyoob kaus taug, de txiv tsawb coj los mus noj. Txij thaum tub xyoob thiab tus niam nas dab ntxaug dawb nkawd los nyob rau hauv lub zos qhov tsua no, ces zoo nkaus li nkawd tseem muaj txoj kev kaj siab heev li. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiab tub xyoob nkawd txawm pw rau saum lub txaj, ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li xav hais tias, Ob, ua li cas kuv twb tau txoj kev kaj siab los ntawm tub xyoob lawm ntag, tiam sis txij li thaum kuv mus noj nqaij neeg los ntawd, ces kuv tsis tau noj nqaij neeg tau li ob peb hnub ntev loo no, ua cas hnov tau hais tias nqhis nqaij neeg tag kev li. Nyob li ntawm tub xyoob ces nws twb raug tus niam nas dab ntxaug dawb no cov khawv koob muab nws mooj lawm. Nws yeej tsis paub tom ntej tom qab, tsis nco qab mus vaj mus tsev, tsis nco qab hais tias tshuav poj niam, tsis nco qab hais tias tshuav kwv tshuav tij, tshuav niam tshuav txiv nyob rau puag tom zos no, tseem niaj hnub tos hnub nws rov qab los. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li xav hais tias cia nws muab nws cov khawv koob mooj tub xyoob kom nws tsaug zog tso, tus niam nas dab ntxaug dawb yuav rov qab los nrhiav nqaij neeg noj rau puag tom lub niag zos tom no. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li tshuab ib pas khawv koob rau tub xyoob tag, ces nws txawm tawm los mus lawm. Thaum nws los mus txog rau puag tom lub niag zos tom no, ces ua cas neeg zej zog twb pw ntsiag to tag li lawm. Thaum no tus niam nas dab ntxaug dawb nws txawm los ncig ncig, tiam sis aub mas tom ntsoog qees xwb, ces tsis pom qab xyov tau ib ntus no nws tsis los lawm es xyov lub tsev twg thiaj li muaj me nyuam mos. Thaum no nws thiaj li rov qab los rau puag tom lub niag qhov tsua no dua lawm thiab. Kaj ntug hnub no ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li hais rau tub xyoob hais tias, Koj txiv, wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb, kuv tsis xav kom koj niaj hnub nrog kuv mus nrhiav noj nrhiav haus li no, tsam me pliag ho yuav muaj neeg tuaj pom koj thiab. Es koj nyob twj ywm hauv qhov tsua no na, ces kuv tawm mus de txiv tsawb los rau wb noj. Tub xyoob thiaj li hais tias, Koj niam, ua li los mas, yog li ntawd ces koj mus koj, kuv mam nyob no. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li hais rau tub xyoob hais tias, Koj txiv, koj txhob tawm mus qhov twg na, tsam pliag kuv los ces tsis pom koj. Koj niam, koj kav tsij mus, kuv yeej tsis mus qhov twg li os. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug dawb nws txawm tuaj rau puag pem hav tsawb no lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb txawm tuaj de tau ob peb thib txiv tsawb, ces nws txawm rov qab los rau puag nram qhov tsua no. Los txog ces nws thiaj li muab cov txiv tsawb rau tub xyoob noj hais tias, Koj txiv, koj tsij noj, ib hnub no ntshe koj twb tshaib tshaib plab tas zog lawm. Tub xyoob thiaj li hais tias, Ua li os koj niam, kuv los yeej tsis tau tshaib plab npaum li cas thiab. Tub xyoob txawm noj noj cov txiv tsawb ntawd. Nyob li ntawd tub xyoob ntsia ces yeej tsis paub hais tias nws yog ib tug nas, tiam sis tub xyoob ntsia rau nws ces nws txawm yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos, ntxim ntxim hlub tag kev li ntag. Twb vim yog tus niam nas dab ntxaug dawb no, nws siv nws cov khawv koob los mus mooj tub xyoob, thiab nws siv nws cov khawv koob los mus rau nws tus kheej lawm, ces tub xyoob ntsia rau nws los nws thiaj li yog ib tug nkauj Hmoob uas ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj tag kev li. Nyob li ntawd tub xyoob ces nws yeej tsis paub li. Hmo no ces lub ntuj tsaus zus, yog ib hmo uas yuav qaim hli heev li ntag, yog xiab 15. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li hais rau tub xyoob tias, Tub xyoob, koj txiv, hmo no kuv yuav tawm mus nrhiav noj nrhiav haus, mus nrhiav nqaij los rau wb noj. Hmo no koj kav tsij pw ntxov na, es kuv mus ib tag hmo kuv mam los. Txawm hais li ntawd ces tub xyoob thiaj li tias, Koj niam, ntuj teb tag hmo li no es koj yuav mus tsaus tsaus ntuj kuv los tsis tso siab rau koj, es yog koj kav no ces kuv ua koj luag wb mus. Ab, koj txiv, wb nyuam qhuav sib yuav tsis tau pes tsawg hnub no xwb, es kuv tsis kheev koj mus li. Koj kav tsij nyob ib ntus es kuv mam li coj koj mus. Tub Xyoob txawm thov thov tus niam nas dab ntxaug dawb hais tias nws yeej mus tau kawg, nws yeej tsis ntshai, nws los yuav tus niam nas dab ntxaug dawb lawm ces nws yeej hlub tiag es nws thiaj li los kom tus niam nas dab ntxaug dawb txhob ntshai no. Tiam sis tus niam nas dab ntxaug dawb los nws yeej tsis kheev Tub Xyoob mus li. Nws thiaj li hais tias, Koj txiv, koj txhob hais nyuaj nyuaj, tsam ib pliag tsaus ntuj lawm kuv maj maj mus li. Koj kav tsij nyob twj ywm, ib chim kuv mus nrhiav tau nqaij kuv mam nqa los rau wb noj xwb. Tub Xyoob tsis pom qab hais li cas, nws thiaj li hais tias, Ua li koj niam, yog koj mus ces ua tib zoo saib thiab mus tsuag tsuag es koj los na. Hmo no ces tus niam nas dab ntxaug dawb txawm los nyob rau puag pem Hmoob lub niag zos no, ncig saib seb yim twg ho muaj me nyuam mos no. Tus niam nas dab ntxaug dawb txawm los zaum zaum puag pem no, saib ntsoov mus rau puag nram Hmoob lub niag zos. Twb tsaus ntuj ib nyuag pliag lawm, thaum no ces cov neeg twb pw ntsiag tag li lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li maj mam nkag los rau hauv lawv lub zos, maj mam xauj ib lub tsev rau ib lub tsev no. Txawm los pom ib yim Hmoob, nkawd los kuj nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab thiab. Nkawd kuj txawm muaj ib tug me nyuam mos ntshe nyuam qhuav ob hlis ntawm xwb ntag, ntxim ntxim qab tas zog li. Tus niam nas dab ntxaug dawb los nws nqhis nqaij tas zog li. Thaum nws pom tus me nyuam mos no xwb ces txawm ua rau nws nqhis tag kev li. Nws thiaj li hais tias, Hmo no mas kuv yuav tsum tau ib pluag nqaij uas qab kawg nkaus li. Tau ntev kawg no lawm, kuv tsis tau noj nqaij thiab tsis tau haus ntshav neeg. Hmo no mas yuav tsum noj kom tsuas plab npo xwb ntag lauj. Tus niam nas dab ntxaug dawb txawm tham tham li no, ces nws txawm saib ntsoov mus rau ob niam txiv ntawd, twb tos tos ib tag hmo dua lawm. Thaum no ces nkawd twb tsaug tsaug zog tas zog li lawm. Thaum no tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li nkag mus rau hauv nkawd lub tsev thiab muab nkawd tus me nyuam nqa los mus lawm. Thaum tus niam nas dab ntxaug dawb nqa los mus txog rau puag tom qhov tsua no, ces yog ib tag hmo. Thaum no ces nws tus txiv uas yog Tub Xyoob txawm pw tsaug tsaug zog tas zog. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li los muab tus me nyuam no nqus ntshav thiab muab nws noj thiab tuag lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb kuj tseg tau ob peb daig nqaij tso tag kis nws tus txiv noj thiab. Kaj ntug hnub no, nyob rau puag tom zos no, ces ua ciav nkawd ib khub niam txiv no pw los txog, ua cas nkawd tus me nyuam thiaj li tuag lawm. Xyov nws twb tuag nws puag thaum twg, ib ce twb txhav tag li lawm. Thaum no ces thiaj li mam qw neeg zej zog hais tias tsis paub ua li cas li lauj, pw ib hmos kaj ntug los no ces ua cas wb tus me nyuam txawm thiaj li tuag lawm. Ua li cas twb ntsiag to tau kaum tawm hnub no, ua li cas twb tsis hnov los muab me nyuam lawm, es tej neeg zej zog thiaj li tsis zov lawm. Ua li cas yuav txawv ua luaj li? Tus dab no nws yeej tseem tsis tau tuag na, nws tos kom peb txhob nco qab lawm xwb, nws yeej yuav los muab peb cov me nyuam kom tag li ntag. Ces thaum no lawv txawm pib ras rov qab ntshai dua lauj. Lawv txawm muab tus me nyuam ntawd tha tha los mus tau ib nyuag hnub, ces lawv txawm muab tus me nyuam ntawd coj mus faus lawm. Hnub no ces Tub Xyoob txawm sawv los, ces tias, Koj txiv, ua cas koj yuav mus tsaug zog ua luaj li? Kuv twb mus nrhiav tau nqaij lawm, kuv twb tseg tau ob peb daim nqaij ntawd. Twg koj niam koj cov nqaij nyob rau ntawd? Tus niam nas dab ntxaug dawb ces nqhis, muab los txog ntua xwb ces nws txawm muab noj nyoos. Ub, koj txiv, cov nqaij no mas qab tshaj plaws li. Ces nws txawm muab noj nyoos tsuag tsuag ob peb nyuag kaug. Ces Tub Xyoob uas yog tus niam nas dab ntxaug dawb no tus txiv thiaj muab coj los noj. Thaum xub thawj mas noj mas ua cas qab txawv txawv ne cov nqaij no. Ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li tias, Kav tsij noj koj txiv, txhob xav ntau ntau, yog nqaij xwb os. Ces nws tus txiv los ua tsis tau li cas, yus los nrog rau nws nyob lawm thiab, yus tsis noj los ntshe yuav tsis tau. Ces nws thiaj li lam noj nrog tus niam nas dab ntxaug dawb ntawd noj cov niag nqaij nyoos ntawd. Nkawd txawm ua lub neej nyob ces txawm sib sib hlub tag zog, vim rau qhov tias tus niam nas dab ntxaug dawb los nws nyiam nyiam Tub Xyoob tag kev li. Ho Tub Xyoob los nws ntsia ntsoov mus rau tus niam nas dab ntxaug dawb, ua ciav yuav yog ib tug zoo nkauj ua luaj li. Nkawd txawm nyob nyob ua lub neej los li ntawd, ces thaum no tus niam nas dab ntxaug dawb txawm tis li muaj Tub Xyoob ib plab niag me nyuam. Ces thaum no tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li tias, Koj txiv, kuv zoo siab heev uas koj los nrog kuv nyob, koj los yuav kuv. Es tam sim no kuv muaj ib plab me nyuam lawm, kuv zoo siab thiab kuv yuav hlub koj mus txog kom txog hnub kawg. Ces Tub Xyoob thiaj li hais rau tus niam nas dab ntxaug dawb hais tias, Koj niam, kuv los zoo siab kawg. Txij thaum kuv los nrog koj nyob, kuv los yuav koj, kuv lub neej muaj kev ywj pheej thiab muaj kev kaj siab lawm ntau. es kuv yuav nrog koj nyob yuav ua koj tus txiv li no mus kom txog hnub tsis muaj kuv. Nyob rau puag tom lub niag zos tom no, ces Tub Xyoob tus kheej ces nws txawm pw rau saum txag, niam thiab txiv quaj quaj twb los tau ib lub hlis ntau no lawm, los ua cas Tub Xyoob nws kuj ho tsis tau txawj tuag thiab, nws ib ce yeej feeb tsis meej li lawm. Niam thiab txiv quaj quaj hais tias me tub, puas yog hais tias me nyab khiav mus tom niam tais yawm txiv lawv lawm, koj cia li chim siab es koj thiaj li ua niag ciaj tsis ciaj, ua niag tuag tsis tuag li no. Koj tsij sawv los, koj tsij sawv los, niam thiab txiv los laus lawm, niam thiab txiv yuav mus nrhiav tus nyab rau koj, es niam thiab txiv yeej tsis kheev koj ua li no, koj tsij sawv los me tub.